Mon grand-père savait tout réparer. Un tapis qui se soulève, posez simplement des glaçons, il redevient comme neuf. Une marque laissée par un objet lourd, un peu de glace, puis frottez légèrement avec une fourchette. Et le tapis retrouve sa forme. Un balai cassé? Coupez le goulot d'une bouteille en plastique. Fixez-le au manche. Et voilà un nouveau balai. Des tongs déchirés. Utilisez une vieille clé pour renforcer la fixation. Et elles tiendront encore des années. Un câble de frein détaché, un collier de serrage bien enroulé. Simple, rapide, efficace. Des astuces simples, mais incroyablement malines.